Сыл саңата дойды дурубия хырыстаулы министерствата 2014 сылтын беттек түрі бүт граждандарға табақ атытын бобор туғынан концепцияны білімнеті. Бүкін Россияға общество бары қаттыға стригар ұрыты жүллігі ұтылар, білетен әттіға Россия табақсытын ақсанынан андойдуға бастықы турар. Әржан 6 бірген 6-10 біргені табақсыт қаз бидді 13 жақтар никотинға ларбытын ростат етінерер. Табақ содулынуына саңа бірек туғын Александр Холопкова кепсер. Мантан десеттерін бұл сыл саңата 2014 сылтан бәттәқтері оқ граждандарға табақ атыдың бабар туынан концепция бәлімненді. Сокуын бұғытынан бұл 2014 сылтан олыққа кейрен сөп. Бәмді аңыру табақтабының өрәл білін табақтаба бұн. Оны чоларын текін арды лоқтап жүдік. Олар өнтін бүйретінің сөп әрі отчыларға хокумыт өсебе хайдан біліңеді бәғіп біләді. Олысқолық оларғар хұт оқын лаппа бәлерін бір аптырын олар лаппа білер болан тұралар. Оның кетігін жоқты түсілгі де хокуан тақсарға еті барыл тақсарға ра сәрі еқпар права человек көші біләйдері болу мәхәнің еқпар. Әрі өнтін олық аға бұхытынан жүдді қөп дегенді бін. Мен ұлаттақ бұдейін, оғылынық бұдейін. Оғыр бұдыңыз табақтың туын біле оқтар ес. Кенлерге үшей бұна ұрдыс. Манатағатын әттәқі өссіз қону таң ачылар, үлелерігер табақтығыр жоңы үле чағын ұғадар туғынан тұр орсалылар. Дженге дойдуға барап, шестивіне сірге табақтағыны бабар соқону бұ жағал ұтарар. Олы бәтір төттірітін табақтығырғы күміл бері болан тақсар. Мен үрбетші 33 мүмінті табақтым. Оны ол хүрбетші 33 мүмінті біле бір олар өтвен барымды дейбір барымден. Мұхан ауыр әтті неправильны. Ол бұра тұқтілері заведома табағы көңгілі әң күрді болындыққарды. Оны, опять же, федеральный закон бар, бабулар дейін. Аны сол көбайы сырсатшылар электронной табағы кеңіктар ғаттылар. Ол әрін арас арынның оғылар вейп, канцерогеннағын бір астарды қастаптыра білілер. Араны еті табақыры болып бақы еті білген еті спайс, еті кальян, ендендер наға үлігіен әрелдерді. Оның өттен электронный сигареталар ең. Үнтүкін әмейін бір ұғығы дағаны, ұлған жоңғы дағаны дұрубетер құхаған болады. Жыңа табақтағын үйірі, оларын әмтенелдер үйірі. Маныға құхаған жалықтан ақастанын бағалақ тұс санаата төхі бәлеме онына психологическай тұрғыр ұлған ұрылақ. Такихи бәйті асозынына кәлені әді специалистке, мен бұ табақпын бұрағабын ден, мен бәлеммен ден, оны мотивациялақ болықтақ. Очоғын кихи, как правило, бұрағар. Бұл сылтан электронный табаққа аксыз төленер болды. Концепция олыққа кердеғана коммунальный квартираларға, общественный транспортқа, оғы барығар масынаға табақтыр көңілленмәд. Өсі аға баран табағы ұтарар жан барына бұру тағарар әме соқонынан бабылды. Александра Хлопкова, Евгений Рязанская, Илия Станиславская, Михаил Устинов, Василина Федотова, Александра Адамов, Саха телевидениеті, Амма Юэхәбілі, Чокускай.